ku job mga nung balatsara chika job zingin tenga nari chinin mo zingin istifa makas klira nandal tat numali disne vad mga zavazavam na in maring lira misi in lira nandal tam ni mal di nam kam gul marmar zinga chika di yum zingin miara ka mga zavazava zinga chika di Amzengi Milami Dili rakara zeng Sama nga nan direct zing pagina sambil miara kayo zing di Kera banga ula to Voilà. Voilà, mi abbiamo bulke la chica di narkam kurang Fal mera bachka jabi maririb kana fulu Fali mera bachka jabi je pangartan ya apa Terus pangazavanga kel dan indesku ana pangazana nganon direkta din yan Kalira Nandalu, Umali, Siraja Bunfaritka, que ang tangan na rujab deni jir sacha metu pa paneon direkta tia bio tia neza mi ba azavam na rizan leza bachanandat za chamisi sacha mo misi misa mi to de mga rarotu mga karats mi sar faila tanga bubuka tu mi sar si rai fatak fik makas faneli sar maratsa talutan de mi sarin pangen ka talutan event ka talutan de marbezang le ulu makarkaracha pe bom Voilà. Voilà, mi anjan zulele tske, mi ambulele tske de yo tske manum ku ni en direct. Voilà, ali façam zai. Voilà, estima zengin tenga maring zengin. Tenga maring zeli ranandal tam ni mal zengin. Não, para aprender mesmo quando lira mandar tam no mal, gente. Se lira o se tica jaba tam Facebook, se dilira o misi ita na tam Facebook, gente lira mandar no mal. Fa isso gente cara o adeni pivadi, sasan. Gente le rabe com os volume, ari sam stupin tenga na bze tam no mal. Zaifa, alô, a mesma coisa ngamba gente. Ang azavaizi antipuriani amtske jab. Ya, polonjin dolo de fal mera banaru jabi, bau kamalakas jab na ivela na itmapateskiara, ma ita zonga direkta nezo. Anum boti dolo de falangat sini injinda, wanze na ita zavacham partager kumali, publication acham zeka chamzo. Nelatsin jam pakarawe manam prataban seni sengan naru pangarka zani sengan vauaka amle zavcha mandal rat kun sistira naru vikrivie ne pa piblienga nuni le zavcha nandal tatiam ne zan eva chimeta kararfu anariu pangkafi anariu pangarka zeat Saja marmo ni nandifa mensagem ni ansu nangan komentera ton mandatsa to kwa zangin mang lituraji malayolo tong piviag sentar
Mahakasika ny lera nandalo nomaly zany, nisy fandisoana koragna, tsy fametezana, dia fampikasitanana zany dia nandeha ato, nandeha raha jiaby, dia ianao moa tegna viavy, tsy zakan-tegna zany le kasitanana na lehilahy surtout, dia fa tsy amin'izay zany le raha tokony atao fa dia efa tafagnano publication zany no entiko ny heloko be loatra sy ny alahelo. Fa izy igny zany resaka hoe za nomaly zany nandeha tamin'ny studio niaraka tamin'ny anabaviny, nandeha tamin'ny studio zay zay sy anabaviny zany tamin'ny studio ndraiky namagna, dia studio fa nandeha namonjy morengy ta Mahavagna, dia narakaraka tamin'ny namagna zay zany nisotrosotro karaha igny, fa tsy hoe nagnino, dia telefoniko maty lo batterie, za amin'izay kofa avy tan-tragno charge telefony za, charge telefony rehefa tonga tan-tragno amin'izay za, telefoniko maty izy niantso anahy za messagerie, dia zany fa famaly zany resaka telefony, tonga tan-tragno zany chargeko, rehefa velogna amin'izay telefony, za mandeha ambadika nisy olo niantso, olo tsy haiko zany niantso numéro, tonga dia nanao aloha aiza anao sy ny tariny, nikateo zany lasa ady be zany no sarota ampiaro zegny, dia za amin'izay koa zany nientiny fo, za koa mbola mafana fo, dia lasa mifandritra zany zay ny fampikasitanana tena karaha zay zegny ka ialagna tsiny aminareo jiaby. Voilà, izy io moa zany igny zany le sombosombon'le raha. Nandeha moregny tambanivolo za izy ta Diego, dia rehefa navy ta Diego za izy moa zegny tsy hitako izy, dia calme za satria za navy tamin'ny 18h izy nandeha rano 10h mantsagna, dia za tsy mahay izy namany raha karakaraha zegny, dia nody izy miantso izy za telefoniko maty izy, miantso za telefoniko maty, izy nody amizagny tamin'ny 22h teo ngamba zay navy an-tragno izy, dia niaraka nody zay, dia maty telefony, dia fa malimaly zay, karaha igny anao tokony mba hoe rehefa mandeha tokony mba hoe mivolagna anao hoe zao zegny le raha tany nimboako tany misy za, satria zegny za responsable anazy aty amin'ny tany misy zay, dia avy teo zany telefonazy maty a, nichargena le telefony, tonga dia misy numéro mikaiky rehefa velogny telefony, io manao fa anao karaha kahigna message fo, manao kahigna message fo zegny, telefonazy niaraka nichargena tamin'ny aligny, gaga baka za magnontany hoe azovy le olo, izy koa ma zegny avy ny rêve zegny, somary azo lazaigna hoe tsy de topin'ny tegna loatra direct fa papa vavabe, dia tsy eo amizay fagnatsotso telefony jusque hoe misy adiady zay, dia zay amizay magnatsotso telefony igny, tinazy konkobany, kony sisin'ny fandriagnanay teo zegny tinazy, dia igny zegny le naviany malinay, ary izy moment magnano en direct io zegny mbala tsy henoko amin'ny état normal zany, fa misy zegny le sary publien'olo ato hoe mihijiky mankarakaraty sy ny tariny regny zany, dia izy sary efa ela tagny 2023 tagny zegny le sary publien-zare ato amin'ny en Facebook igny, ary zay rehefa avy nimaly zay tamin'ny aligny, nimaly zay pendant zay mimaly zay, rehefa vita malay tamin'ny une heure teo ngamba izy raha tsy diso za, dia efa nilamigny zay, efa niaraka natory, dia nataotako massage izy, satria moa zegny antegna lehilahy dia lehilahy fo, fa antegna nienti-po, ary za zegny le raha zegny karaha hoe metezinareo amin'ny placeko amle raha misy,
de fora mangaraka zay zegny ikeko za nateraka viavy marigny ary zay mihitsy zegny pardon volako taminazy mifonako izy de magnano azafady aminareo jiaby koa zegny za nareo jiaby atao Facebook ato hoe nahita hoe igny zegny le raha nandalo fa zay zegny raha tamin'ny aligny efa nilamigny satria niezaka nandamy za koa zegny niezaka ny comprendre hoe izy avy nirevo fa noho le tabatabanisy zany de zay zegny natonga zay hoe mifamaly de zay angamba le raha nisy tamin'ny maly de sao mba tokony hajanonareo amizay zany izy moa fa nazavizavaigna teo igny miaty tsy magnino nareo jiaby nagnome tsiny andatsa sitara tsy magnino fa samy managna ny aviny olo jiaby za koa tsy magnome tsiny anareo fa tenareo mpagnaraka za makatia raha ataoko de vitanareo koa mitsara sy ny taro de merci koa ho an'le magnome courage foana de koa zany tena ny surtout raha vaviko ma zany tena agnatin'izy ty ato ro delinandarasoa zay magnano publication angoasady bara satria tezitra mafy izy za koa tsy magnome tsiny izy tsy ndraiky manokagna eto zegny za tsy magnome tsiny anao zokiko fa zonao tanteraka le raha de tsy magnome tsiny zegny za i tsy magname tsiny anao fa le raha tsy nivolagny zegny basibasy zegny le publication anao tsy zegny tsy magnino za ataonareo ary fa pour le moment zany za tsibitsibiko zegny hoe lay tory izy andeha agnalabaraky izy amin'ny Facebook fa zany ny tompo narary loatra no maligny de lasa tafagnano an'igny en direct igny zany toucheko ny malagasy jiaby de zay miala tsiny aminareo tsy fombanay zany mitory olo ny tegna maro za ataonareo mamarety adala mamarety zao mamarety fa do hita koa zegny misy publication koa hoe député tsary tia mamaredy misy koa hazana izy koa mamaredy me tsy olo adala mamaredy tsy olo adala ke tsy hay hoe olo ankatria izy de tsy olo ankatria izy fiaragnanay zany efa 5 ans de relation misy miady misy tsy miady misy miady misy tsy miady fa tsy hoe hitako publication nareo hoe io tsy tiana aby io mamasosonany zao non za tsary ny fiainy mamaredy zay tamin'ny fiainako donc zegny za tsy mamasosona karaka le publication ataonareo zegny de eto ma zegny zay mivady zegny miala tsiny raha ohatsy atafagnano publication igny tegna miala tsiny ary zegny mihitsy hoe zay koa zegny efa nilamigny tamin'ny aligny fo zay efa nagnano zay miaraka matory za avy nagnano massage izy tamin'ny aligny efa nataony en direct zay izy hoan'izay maharaka zay mifampitolotolo sy ny tary zay nataony en direct de zay andeha abokany aminareo efa milamigny zay tamin'ny fotoagnany zay de hatreto ma zegny zay mbala mamely mialatsiny tsy magnino fa zakeko le izy za koa tsy magnome tsiny anareo koa zegny amy raha marigna raha jiaby volagninareo fa izy tenenagna zegny koa fa ratsy moa fiafarany histoire ty tsy maintsy misy fo ny farany fa pour le moment zegny za mba mangataka hoe azade mifagnome tsiny be zegny fa tsisy raha tsisy farany zegny ambony tany fa tsy anjara io tsy maintsy ravagna fa tsy hoe za tsy mataotsa aignako tsofaty tsy hoe za tsy mataotsa aignako hoe alainy avako zao zay zegny le raha misy zegny tsy hoe le raha eritreretinareo be zegny hoe likasitagnana eo zegny tsy hoe za nandeha namango tontondro bien nandeha nangala raha fa agnatin'izay miady telefony satria zegny izy navy tamin'ny aligny nisy olo miantso izy fa avy nirevo zegny moa zegny antegna lehilahy
Aro koa ma zegny artisty miantona de miantso hoe aia manao comme si le olo miaraka zegny izy no aia manao fa tsy haiko tsara boka fomba fivolagnana de zay amizay miady telefony igny natonga izy natreky tamy raha igny natreky tamin'ny ino kobany ino kobany amy teny bory zany fanjiana raha karakara zegny zegny zao de fa zegny zegny tsy zegny izy de zao raha karaha zegny ary zay agnatiny mikarakara le raha ary agnano vadiagna zay planay io ambaranay nareo ito koa miomagna agnano vadiagna agnano nika ary hoany zegny amy tany agnanaovanay nika invitenay aby anareo jiaby zay mpanarakaraka pagenay jiaby satria ataonay maresaka be vadiagnanay ty satria maro be le olo magnametsy igny zegny zegny nouvelle zay décision raisinay hoe raha ohatra zay hiaraka de agnano vadiagna agnano nika ataonay maventy be de ataonay mangotsikotsika amy tanàna sy ny tariny fa zay zay le raha nisy e avy noraivo rô averiko ndraiky satria zay mbala maro olo Ezaka iova. ya tsy maintsy ezaka miova antegna hoe amle raha koa zegny amle raha misy ary tegna zegny marigna aby raha volagninareo marigna aby zay tsy magnametsina anareo amy Facebook tiato jamais de la vie zay tegna metsina anareo amy Facebook ato zao de za koa zegny amy la famille vadiko koa zegny magnano azafady koa zegny za la famille vadiko fa zay zegny zay milamigna e de zay mangalangala tsitsiko ndeindray ina rabirabe hely fa zay zegny agny zegny le raha izy hoany zegny tara averiko ndraiky afaka averinao direct zavanao izy fa hoany zegny tara tamin'ny aligny zegny nandeha ya nandeha tamy studio zegny izy wizy satria za nandeha morengy tambanivolo tagny de rehefa navy tamy morengy tagny za navy tamy 18h teo mbola tsy navy izy nandeha rano 10h du matin teo de miantso amizay za rango za navy maty telefony jusqu'à tagny tamy 22h 23h tagny satria mety donc courant diogo matimaty tsy haiko nanamono telefony fa zegny izy tsy azo de tsy haiko tanagnarako izy zay amizay mody lavitsy de rehefa nody amizegny zay izy koa ma zegny somary miteniteny mafy satria izy avy en rêve de chargena telefôninany zay fa mifamaly hoe karaigna anao hoe anao commandé zao zay fa mifamaly satria koa fa misimisy malimaly koa zay taloha tagny misimisy malimalo resaresaka sarotam-piaro fa zegny tegna hoe le malonay eto zay na za zany na izy ny tegna mariny zegny samby agnatiny zay sarotam-piaro zay na za na izy satria zay zegny azo lazaigna samby tsy mandrary le izy koa zegny amy lafiny raha maro zao fa samby tsisy tegna mazy zay tsy fankatoky amy relationnay ty tsisy fankatoky za zio tsy matoky izy 100% foadeny zegny koa izy io aminaka de nichargena telefony izy navy tamin'ny aligny raha voavelogno telefony nazy 3% misy olo mikaiky tonga de mikaiky hoe aia anao de miezaka za magnotamby hoe azovy le olo mikaiky raha karakara zay azovy olo mikaiky olo tsy haiko fa numéronaka amy page de misy hoe amy page olo mikaikikaiky aloka ietsika izy agnotanetsika le raha agny teo zegny natonga le malonay zany teo zay mahatonga le malonay natonga le hoe raha bekenay fagnatsotsoro telefony agnaboaky doro mivadika gauche à droite mivadika gauche à droite agny zegny zagny zegny le version misy zegny ary eto ma zay za mamerina zay zegny amin'ny agnaranay mivady magnano mbala tsara magnano azafady aminareo jiaby zegny tegnako raha ohatra misy regny zavatsy nandalo regny fa le sary publien'olo atao Facebook regny zany sary fa ela tsy fantako existence nazy zegny zao de raha karakara zegny
tupun red ko no atom tu vanor za fanat na telefon tu fik tam nali avô vel ku buefe ku lugat fazer ele lá de viagem sim tu zang farante nesen zang an vadjing to ne maresca denga maresca 67 ano vanês donc na digo isco razing na digo ano vanês mas to ne maresca me artista uma 20 kangatuni kuavamos em fazemos hoje em fatis pro zeng rang tam nyalinga ifa fan laming rang tam nyaling zai fan laming ifa cisnin tam nyaling rakal karazizin dizemos em fatis tanane leito no rufa ya parang itu menurut Melachin tega Melachin ramandado aku ba kartan lesar video mai Melachin itu na dam puna Melachin kan kana kavengo ko tena itanin na zaka de menurut de memitin mair manakia mawi res daul am chanaro jagyo res karito itu mantinin ngazeng we sangara buno ko mais ko andara mo chandara pa karaze temang melachin zasi ku zalim kartas li rajabi ni tushia na ro sintaro ni depois a melacina mandira mandino ku ja grava surtu ze tenga me aka tanga tina terapia tu nunis mala ilza fazemos boli resta por ideia batkati pa je tiop zenga noro kamang mechin pantengan tiop zenga noro chang mechin zako rajab karazing nona kako chue namis zeng kisaranga zeng namis kisaranga zeng dan suen dai pura jirte na puta jaispa na za sambola charen zanat na se za ko ni sarachna to kristo karaje achu defu bukmu to zanan dai puri dai nwizi dai pura puta jaispe yala china pa yala chini ndindo sirtu na rupa faça foto manum ko nyan jang pulang na rin ko resa ka ni ko resa di personel ko resa ka situ relasyon jeng kachi atau chuna ko nai personel na kambatkan de faru mangarkazini essa que vem ir a pôr zenga topo aqui a zenga de novo ela tira a boca bem ela tira lá menina rua maravilha era só menino desde eu acho que jangar ko zengi ba meu passam meu zenga bye de melachini velo majabi makasih kita porque velo madauli resto kurangan rojabi itu zam ya itu bukan zam minha longe tem aku te azat tem na menor aku